Chicos y chicas de YouTube, hoy les vamos a enseñar a hacer slime. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es ponerle plasticola. Nosotros ya le pusimos. Sí, le pusimos un poco de colorante blanco, pero no quedó, no, o sea, no nos gustó cómo quedó, entonces lo vamos a dejar así. Y bueno, una vez que pongan la plasticola, Necesitan ace o ariel líquido. Sí. O bórax o almidón. bueno, y Hay que empezar luego a echar el ace o ace o ay, ariel. también le pueden poner colorante y todo, pero bueno, vamos a ponerle hasta ahora. Rami, revolveo. Bueno, voy a revolver. Bueno, como ven, chicos, está re bueno. Mirá cómo está quedando. Sí, pero falta. Bueno, hay que revolver, hay que revolver. Bueno, chicos, hay que meterle un poco más de ace y hay que revolver. Igual ahora poquito hace porque no... Esto se ve azul, pero... No, igual queda un poco de azul porque como el hace es azul, sí. queda un poco celeste. Bueno, ahora hay que amasar. Se va a pegar, pero, o sea, tenés que amasar hasta que no se pegue. Bueno, el slime nos quedó algo así, que a Rami se le pega mucho. Sí, pero hay que amasarlo. Hay que hacer así y así. No, hacer así no hay que amasarlo. Yo lo amaso así y me queda bien. Bueno, como ven. Igual hay que ponerle un poco más de ace, pero bueno. Así les... Bueno, chicos, miren cómo está. Está como plateado además. Sí, va a poner flash. Y bueno, así es como nos quedó. Chicos, hasta la próxima y adiós.